Buonasera, ieri era il 25 gennaio 2021, Sant'Enna e Tului, patrono di Dorgali. Il sole sorge alle 6.19 e tramonta alle 17.45, che a Franza. Se mi sveglio presto e ce la faccio, vado a Monteruio. Come diceva il vecchio saggio cinese Miao Zedong, sopra la panca la capra campa, sotto la panca la capra crepa. Che sta a intendere che sotto la panca non ci sta molto bene. In poche parole, menzus a caddu a s'ainu chi no a unu caddu anzenu. Ruja. Rujadis. Rujare. Rujau. Questo programma è stato offerto da. Beh, a l'ischis ca custu tonno est che a tie. Cretinu! Cumpresu as? Tonno a baia.